Nos ta den e last lap di nos Carnaval aña 70. Un carnaval colorido, yena di musica y alegria. Un carnaval caminda nos artistanan ta subi caya pa demostra nan arte, nan musica y pa trece goso na nos pueblo. Pa por trece goso na e pueblo aki nan, Cuerpo Policial di Aruba tin e maneho riba siguridad di nos pueblo, siguridad di nos famia, nos bishitantenan. Cuerpo Policial a inverti den camaranan sofistica pa asina por maneha e ruta di Carnaval di Oranjestad. Seter ta orguyoso di a forma parti di e desaroyo di ofrece camaranan di alta seguridad. Altman ku kameranan ku funshonalidatnan haltu. Seiter ta partner di Avigilon, un kompania ku ta ofresé un gran variedat di solushonnan di seguridat. Seiter a instalá riba e parada grandi, riba e marcha grandi, riba e gran ruta, 12 kamera riba lugánan stratégiko ku KPA ta bai usa pa monitor e karnaval i asina manehá seguridat. Ya Setra a invertí kaba den diferente lokalidatnan turístiko i kameranan ta hopi importante pa por graba susesonan pa asina kuerpo polisial tin e posibilidat di por resolvé e kasonan aki hopi lihé. Setra gradisí kuerpo polisial pa e partnership pa asina ofresé e solushonnan aki. Setra ya tin añasnan di eksperensia ta ofresé solushonnan di seguridat na Kuerpo Polisial di Aruba. Kuerpo Polisial tin e maneho riba seguridat pa nos famianan, nos bishitantenan, tambe nos partisipantenan den nos gran karnaval. Nos ta gradisí Kuerpo Polisial pa e partnership aki. Kòrda ku bunita rekuerdonan mester grabá den nos kurason. Danki.